Okay, guys, I want to shoot video. My cameraman comot. The boy no dey come back again. I don't know how the boy dey waka. So, guys, one, two, three, action! Okay, guys, yeah. Oh God, this camera is what business no easy. Who dey call me, kwanu? Eh? Okay, guys, let's go there. Do you know that there is a pay small small app right now in Nigeria? Do you know? If you know say you dey here, you get big eye. You get anyanzu for person property. You no dey see person property comot eye. You no dey see person home appliance comot eye. You no dey see person kitchen appliance comot eye because you no get. E don do for you. CDK don come. Now, you fit dey pay small small. Dey pay small small. If you go fit dey pay that installmental fee weekly or monthly, once you reach 50%, CDK go just ask you for your location. Come deliver the appliance. Kpakam, give you. You no need to fear. You no go run, they go catch you. I know say you dey think how you go take run. You know, leave bad thing, make bad thing leave you. Now you can check out their website, www.cdcare.ng. Dem dey Facebook, dem dey Instagram, dem dey Twitter. CDCare. Yes. You can download their CDCare app. If you dey use Play Store, Android users, then the iOS users for iPhone, e dey there. If you check am. What are you waiting for? See now, I don get this thing speaker. Shut down. This one now, omo, na my landlord go hear am. I go worry am. You no know say na 50% wey I make payment wey dey take bring. Chai, CDK na help me o. So the Pay Small Small app don come. Check them out today. I love you. Mwah. I don shoot finish. Where they cut? Where they cut? Okay, na this same place wey I press start, na im be cut.